Эпӗ Бычкова Кристина, Муркаш районӗнчи Турайри вӑтам шкулти тӑххӑрмӗш класра вӗренетӗп. Эпӗ хам шӑрҫаланӑ сӑвӑ йӗркисене вуласа парасшӑн. Чӑваш чӗлхи. Анне чӑваш, атте чӑваш, эп те чӑваш, паллах. Тӑван чӑваш чӗлхи йӑваш, туртать вӑл малалла. Мӗншӗн йӑваш, ыйтатӑр пуль. Калап суймасӑрах, ун ырӑ, ҫепӗҫ сӑмахсем лӑпкаҫҫӗ чунӑма. Хӗвел пек ҫутӑ, уйӑх пек юратнӑ ман чӗлхе. Тухса ларсассӑн ман инкек вӑл пулӑшать ӗнтӗ. Тусем ҫине ҫӗклет мана, шыв урлӑ каҫарать. Ялан пӗрле, ялан манпа, чун ӑшӗнче пурнать. Ҫапла асамлӑ чӗлхене упрар эпир, туссем. Эх, чӑвашла чӗвӗлтетме аван-ҫке, ачамсем.